8 Gutti phai thangka tamangka 18 tai 15 phai thangka bayasong hingkai norok jodi 19 haina hai thungui tongkha hingka bayasong norok bo thungui tongdi 09 no thungui tongnai rok 09 no thungdi hingkai 56 tai 57 kisa chances kom haibano je play khainai rok khlai tongdi kisa kom khai lai bayasong hingke 83 bo phainani chance tongo bayasong kintu second no de phairi no nainai di bayasong hingke 01 no tini simi je booking kotal khe booking thungna muchungnai rok 01 no booking thungui mano bayasong hingke norokni hamjangma tai chubama bai si ani channel tai bukuchugo kanai toroi khe bayasong hingke norok no booking number tai house ending tai normal Gutti tai hit Gutti nongno reo hingke norok no kaisa kaisa jagao ang success rwui bo tongo hingke bayasong norok ano chubadi norokni hamjangma.